nikua. Vinaka, sa vinaka, o yau o Jonathan Bituleka. Vinaka. Au gole sara mai na loma ni vanua mai Ra. Nauria, Nasaura. Sa dina. Au vasu ni Nasukamai. Koya. Ka keu gole ga mai oqo ena vakanananu ni kena vinaka me vakarota e na sere. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Au vu na mata ilawalawa se na matasere na Senivota. Ni vakamacalataka mada na kena vakatokayacataki. Ia. Qo na Senivota oqo e dua na keu i Cavui na kau. Koya. Na voto, vunivoto, dua na vunivoto, e via na vuniniu na vunivoto. O, sa dina. E va oka ya ciu vei ni uma asia. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai. Ka vaka sara tale ga kina bau dua na gauna ni a bau lewena tu dua tale ga na matasere au vu, o da raica na taledi vinaka sara tale tu ga ni o ni dau ni buli sara tale ga. Io, se dua na gauna sara au se ga cauravou. Keirau a sa igu mai dua na masere na Domo ni Lewa Bitu. Dua na masere mai na koro na Dailuva. O ia keirau mai igu ake na dua na uraga dabe ga qo keirau vana vaka igu mai qo Sireli Leleasiga. Keirau mai igu ake va na Senivoto ni Ucui Tasau. Oi, sa dina. Sa qai navunavu mo qai mai bucinia ga dua na masere ke au sa qai lagasere io ga ni vakaveicina, o yau ga kei na rua na acequ, vaka kei dua na luvequ gone yalewa e dabe ko i muri qo. Oi, sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai, sa drodrova tu ga. Loma ni koro ga, keirau a veisureti ga kei na uraga dabe sa qo. Sireli Leleasiga, e dau kilai vakalevu ga na buarara ni lagasere, qasenivuli iko ni lagasere i Suva Grammar. Keirau igu ake va na dua na masere na Senivoto i Ucui Tasau. Sa dina. Sa dua na gauna balavu sa wari mo nanumi na yabaki cava ya. Sa mai ni yabaki qo sa navunavu me keu igu ake ale me yabaki sa oi. Loma ni voleka na siga ni sucu. Koya. Me keu igu ake dua na ni uma asere. Keu sa mai ni ka oko oi na rau mai kina ya. Cava na vuna ni uqeti kemuni tale mai kina? Sa u amuni na veitaledi sa ra u na veiyasana. Dina sara. Sa ra vana mai na veiyasana, qai wara me levu sara so na gone vei keimami me ra. Ia, e tu na taledi. E u na taledi. Ia, dina sara. O sa qai kerei vei rau na aciqu qo, o vale, o vabulabulaki a mada na taledi na lagasere o vei keitou qo. De qai yaco de so na gone me ra qai vaburaburia. Me ra varogoya ale na dou yasana o Ra. Sa dina. Ena buarara na lagasere. Nauria Nasau mai Ra. Dua na sere, vica toka na nomuni sere vou. Bogi ni Marau, ni vakamacalataka mada na nomuni sere vou ya. Na Bogi ni Marau ya, ya na sere ga ni dua ga na gauna au a dabe voli na mai tauni Rakiraki. Au raica sara u na draki ni bula sa u na gauna oqo vei ira na gone ni kua. Koya. Ni sa au vala ga vei keimami dua na vale ni danisi vou, e? Qo. Na Russian night club. Sa dina. Au qai vakasara vei au na nodra bula na gone. Vakasara vei au na nodra bula, au dabe au dua na bau sa security ga kina ko gone ko second iko vei keitou, Isaia Namaki. Au sa qai vakasara vei au ka na nodra veivakanayaki u. Sa dina. Veivakanayaki u qo sa vaka sara na noqu vakanananu isa na noda gauna. Sa ra ikevu qalo vei au na moka na lalagone qo. Sa veisau sara. Io, nodra qai vada cake oya, ra sa lai donuma kina na Russian hotel, sa u iko na sere qo ni sa ikevu vadodo me na nona wani vasavu ba o Russian, me ra coko yani ira kece kece na lalagone qo. Dina sara. Me qai dui roka toka na kena cina. Qori. Sa veikacivi ga mai. Ia, a veikacivi ga mai. Ni gauna ni ra lesulesu mai kina, au donumaki, au sa dau dabe ga na bausa. Qori. Sa ra lesu vaka mai na lala ni aga, na lala ni waca, ni lala ni sa vei na viakana. Sa au bale u ga mai. Au bale u ga mai, sa ra qai dau kelekele o na pari ena vei na mani bausa oya. Sa dina. Ra qai dau mai vakamamasu iko ni sa lala ka kabasubasu mai na aga mai vei Russian. Ma. Na bula na gauna nikua, e? Io. Ni daru rai lesuva ga ko na matasere o ni a lewena mai na dua na gauna. Na cava na sere a dau talei tiko kina, ni vakananuma ni a bau lagata tale ga? Io, dua na sere na, au rairai noqu balaga qo, na noqu dau ni vuli sere e liu, a dabe ga e sau qo, so baci oi. Ko na vakila sara na. O na yaca ni sere, io, na yaca ni sere. Matata vinaka na kena e dua sa tu. Na dua na Rui Vakaloloma tu na draki ni vanua, na sere ya ke walaga. Qai rau mai muri ra na ma sere sa ra rogo qo ra laga na sere ya. Na sere ya keirau a laga mai na mai keirau. Talanoataka mada na sere ya. Rui Vakaloloma tu na draki ni vanua, na sere ga ni dua na bula mai na vakanananu mai na koro. O, isa dina. Vakabibi ni da toka na loma ni vanua batabata tu na kena cagi, da qai vakananuma tale tu na, e? Ia, matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai. Ratou na mata ilawalawa na Senivoto, kei na kena vakarau mai na rogoci qo, mai Nailabo. Ni talanoataka mada na kena. Mai Nailabo qo e dua na vanua e vasu ni o tata. O amaqu, e nodrau buca mai Nailabo. Sa dina. Na sere qo a rau sa dau lagamaka o nona momo ena dua na gauna. O yau sa qai mai vakavouaki meu vakabulabulaaki na kena lagalaga. Keirau sa qai lagasere vakairau na yaciqu qo. Vakakina na luvequ gone yalewa qo a domo lailai o mai muri. Oi, sa dina. Keirau sa qai laga vakavouaki na sere qori, vakakina na veikorokoro o ka yasa ni noqu koro, au qai vawilika, au qai vola lesu ga, au qai vasucurumi ira ga mai loma na veikorokoro ya. Sa dina. Ko ra sa volai vei ni, e rawa ni sere qori. E vica tale tiko na katokatoni donu me keimami nanamaka. Uluilakeba, soli Uluilakeba. O. Vakakina na vica noqu ka ko oni vei Wise Rogo Yawa. Kena ibalebale sa na vica toka na katokatoni. Kena ibalebale qo e matai ni nomuni katokatoni, mai na matailawalawa na Senivoto? Io. Kena ibalebale sa na vica tale keimami sa nanamaka tiko mai qo. Sa rairai via 11 a levu na sere sa io rawa mai loma qo. O, sa lala na Senivoto mai na koro vaka ena siga levu vinaka nikua. Ia sa dina totoka vata na kena yavu, kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, na Memu Waivou vata kei Sprint. E veitokoni na siga levu vinaka edaidai. A kena isevu sara tale ga na 2026. Me rogoci tale tiko ga na sala ni kakaburaki ena Viti FM na matasere na Senivota. Mai na koro Naurias na Saumaira. Ena veiliutaki maqosa nei Jonathan Bituleka. Ena siga levu vinaka edaidai. Turaga Ovu, au kila ni sa na cava tale tiko ga kina na nodaru veitalanoa ni siga levu edaidai. Ni qai vakacegu vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni.